Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Umar bin Abdullah bil Faqih, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ja'far, bân sadhâjâ jajaran para habaib sè hadir kasempadhân mangkèn tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ bhâdhân kaulâ cintai, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kè Haji Syafi'uddin Sayyadi, jhughân dâ' padâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kè Haji Zubaidi Masajid, jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kè Haji Abdul Ghaffar Mukid Syahwi, ajunan Kyai Sunar, tor jhughân jajaran para habaib sè laèn, secara istimewa Habib Ahmad, Habib Muhammad, tor jhughân Yi Sodik, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Sufyan Ahmad, ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Khairul Fata selaku pangondhâng, bân sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karena sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat, meskipun bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu persatu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Teporo Bârâ', beserta jajaran tokoh masyarakat sè nyeppowè dusun, sè nyeppowè kampong, Sohibud Da'wah, ajunan Bapak Rofiuddin, Bapak Musa, Bapak Mat Syakur, atau Bapak Suniri, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga sè ka'dimma neng kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara haul yang ketiga dari almarhumah Jumadi atau Ibu Suniri, bân sadhâjâ almarhumin almarhumat sè ampon adhingghâl dhunnya dhâri keluarga Bapak Rofiuddin è ka'dinto, bân sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn, samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ èsapora, padâ kèngèng rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' Allah, kaulâ bân ajunan è kasempadhân mangkèn sareng Allah ètakdir apolong sareng para kèyaè sareng para ghuru dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Samoghâ'â alèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan kadhi sa'at mangkèn ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, sampè' dâ' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir pagghuna apolong sareng ghuru, pagghuna apolong sareng para habaib, sehingga sadhâjâ sè hadir termaso' dhâri èssè-èssèna sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè ampon èbhâkta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram, antara jhubâ' beccè'. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir termaso' dhâri bâgiyân golongan sè èsyafaati bân sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ketika manossa ka'dinto maso' dâ' ka sèttong alam sè anyama akhèrat, maka ada sebagian kelompok manossa ka'dinto maso' sowarghâ bi ghairi hisab, kalabân tanpa ètong-bitong amal, nèka langsung maso' sowarghâ. Ada orang yang masuk ke akhirat, ta' èpangghi lakona, ta' èpangghi amalla, ta' osa èbitong, tapè langsung maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu. Siapakah orang-orang yang masuk surga bi ghairi hisab? Orang-orang yang masuk surga bi ghairi hisab ka'dinto adalah orang-orang yang mati dalam keadaan syahid. Man mata syahida, pasèra orèng sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân syahid, maka orèng ka'dinto ta' osa èparèksa, ta' osa tanya'aghi amal, tapè langsung èpamaso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syahid ka'dinto sareng ulama ahli fikih dibagi menjadi tiga. Ada syahid fid dunya wal akhirah. Syahid dhunnya akhèrat. Ada syahid fid dunya, è dhunnya saos sè ènyamaè syahid. Bâdâ syahid fil akhirah. Syahid è akhèrat malolo. Yang pertama, kelompok syahid fid dunya wal akhirah. È dhunnya syahid, è akhèrat syahid. Ketika ada orang mempunyai gelar di dunia syahid, maka ka'dinto ta' osa arabâti padâ bi' kaulâ ajunan kassa. Ta' osa. Langsung bhendhem ka dâlem kobhur, ta' osa pandi'i, ta' osa buntu. Pasèra? Man mata fi sabilillah, orang yang mati berperang di jalan Allah, alabân orèng kafir, pas sèdhâ. Maka nèka ca'èpon ahli fikih, langsung bân kalambhina ta' osa pandi'i, ta' osa labunè, langsung bhendhem. Apa-napa? Karna kondisi bhâdhânna ka'dinto, jâgâ yaumal mahsyar bhâkal nyaksè'è dâ' ka orèng ka'dinto. Dhâddhi orèng sè sèdhâ alabân orèng kafir ka'dinto langsung pas bhendhem. Kèng mangkèn tadâ'. Syahid fid dunya wal akhirah. È dhunnya syahid, è akhèrat syahid, ka'dinto mangkèn tadâ'. Contona sè tadâ'. Tapè jhâ' sè kèng paha perrang bân rèng kafir mangkèn pagghun bisa terjadi syahid. Orang yang berperang melawan orang kafir, pas sèdhâ, pas kala, maka ka'dinto è dhunnya syahid. Mè' koca' è dhunnya syahid, ta' osa arabâti pas sèdhâna. È akhèrat syahid, mè' koca' syahid è akhèrat, ta' osa hisab, langsung maso' sowarghâ. Ini kelompok yang pertama. Kelompok yang kedua, syahid fid dunya, è dhunnya syahid, kèng è akhèrat ta' syahid. Pasèra? Orèng sè matè aperrang kalabân orèng kafir, tapè tojjhuwânna bânnè li i'la'i kalimatillah, bânnè kèng onto' abhilâ aghâmana Allah, tapè kèng terro èalemma orèng. Ada. Di zaman Rasulullah, pahlawan neraka itu ada. Dhâddhi aperrang alabân orèng kafir, bânnè kèng terro nèngghiyâghina aghâmana Allah, kèng terro nonjhu'aghina jhâ' abâ'na pèlak è adâ'na para sahabat sè laèn. Bâdâ. Matè syahid fid dunya. Artèna, pala sèdhâ aperrang bân orèng kafir, ta' osa urus nèka. Ikhlas napa bhunten? Pokok pala sèdhâ aperrang kalabân orèng kafir, langsung kobhurraghi. Karna ka'dinto maso' syahid fid dunya, otabâ syahid fid dunya wal akhirah. Kèng mon niyatta bânnè onto' li i'la'i kalimatillah, bânnè onto' nèngghiyâghi aghâmana Allah, maka makè è dhunnya ka'dinto tampa'na bhâghus, è akhèrat pagghun maso'. Ma' cengngeng, bingong, ka' ghi? Èngghi la ongghu lèkas marè ghâllu, ka' ghi. Lah, kelompok yang nomor tiga, syahid fil akhirah. Orèng syahid è akhèrat malolo. È dhunnya rabâtin, kèng è akhèrat maso' sowarghâ tanpa hisab. Ada orang yang dinyatakan di akhirat akan selamat tanpa mendapatkan hisab, langsung maso' sowarghâ. Kèng è dhunnya pagghun kodhu rabâti akadhi orèng sèdhâ biyasa. Pasèra ka'dinto? Dhâddhi kabânnya'. Macemma bânnya'. Yang pertama, man mata tulqan mata syahida. Pasèra orèng binè' sèdhâ ketika alahèrraghi, rembi', ana' ngodhi', embu'ung sè matè. Ca'èpon orèng Bhângkalan matè arana'an. Nèka syahid fil akhirah. È dhunnya rabâtin, kèng è akhèrat langsung maso' sowarghâ. Terro, Bu? Mon sè lakè' terro sèngko'. Terro, sè ètanya'aghi ghulâ. Sampèyan mon sèdhâ arana'an nèka è akhèrat langsung maso' sowarghâ. Terro napa ta' terro? Kè'-lakè' ngoca' terro, jhâ' ta' ngandung rèya. Lha, mon matè syahid arana'an ghulâ kar lakè', jhâ' kodhu binè' nèka. Bhunten, ghulâ bân sampèyan terro syahid fil akhirah, tapè mandhâr ta' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân arana'an, ngghi. Apa napa sabâb? Karna mon pas sampè' ana' ka'dinto embu' sè matè, ana' nèka mellas. Mala lebbi mellas ètèmbhâng yatim. Yatim nèka ta' mellas. Sè mellas nèka mon èdina embu'. Mangkana bi' Allah sengaja manossa nèka sè èpabânnya' matè kaadâ' bânnè embu', tapè bapa'. Kèng ghulâ ta' adaptar. Sè bânnya' matè kaadâ' bânnè orèng towa binè', tapè orèng towa lakè'. Tèngghu bi' sampèyan è Toporo Bârâ' nèka mabânnya' orèng lakè' matè kaadâ' bân orèng binè' matè kaadâ'. Bânnya'an orèng, berarti binè' bânnya' jandana è kanto. Marèna pola bâdâ daftar èngghi. Kor jhâ' wa-towa ghâllu mor-omor 23 dâ' rowa. Mon cè' towana kèng tako' ta' èdhi' èngghi. Ulama adhâbu, "Ana mè' bânnya' orèng lakè' matè kaadâ', sehingga mon Muharraman jhâteng pagghun bânnya' ta' kèra korang." Bânnya' alasan secara medis, tapè ulama adhâbu salah satu tujuannya ka'dinto Allah lakar sengaja èpaghâlluwân orèng lakè' matè kaadâ' untuk ajâgâ maslahatta ana', karna ana' ka'dinto bhâkal mellas mon sè matè kaadâ' nèka embu'. Mon sè matè kaadâ' nèka bapa', ana' ta' kèra mellas. Apa-napa? Karna ana' nèka mon bi' embu' ta' kèra ètoro'aghi. La matè lakèna, matè lakèna. Ana' èkapolong bi' embu', pas bâdâ orèng ngabina ka rèng binè', bi' rèng binè' nèka makaadâ' ana'. Sampèyan, Ka', mon ngabina ghulâ, saradhâ sèttong, kodhu nèser bân narèma ana' ghulâ, padâ bân nèser bân narèma ka ana' dhibi'. Kèng mon sampèyan ta' nèser ka ana' ghulâ, padâ bân nèser ka ana' dhibi', sapora, ta' so-lessowa èko. Ta' èngghi, Bu'? Hebat ta' hebat rèng binè'? Nèka rèng binè', Ka'. Kèng mon rèng lakè' apana polè kèng pas sè binè' matè ta' abinèa polè. Jhâ' sè binè' odi' abinè. Jhâ' ghellâ'. Makè ghulâ ta' kèng polana teppa' ka sè takwa, Bu', tako' ka sè towa. Apa? Mon tek-kettek bân ket-tekket. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Soro molaè kaadâ' sè kènè', Abi, Abi. Lah, lah, molaè kaadâ' kala. Dâggi' berkat la èkèrèmaghi kala. Jadi memang sengaja ketika ana' nèka ètegghu' embu' ta' kèra mellas, ta' kèra mellas. Sè mellas nèka mon ètegghu' bapa'. Orèng bâ ngoca', "Laki-laki itu lebih mementingkan enak daripada anak," èko. Ghellâ'. Sapa sè ngoca' maso' akal ghi' bhuru? Heeh, ghulâ makè. Binèna sapa rè, Ka'? Lakè sampèyan abinè polè mè' dâ' iyâ rajin rè. Mangkana bi' Allah sè matè kaadâ' bânnè rèng towa binè', tapè orèng towa, rèng towa aghina sampèyan, Ka', mandhâr ta' sèdhâ'â kaadâ'. Amin, kote. Allah, èwâ' du'aaghi cengngeng. Mandhâr sampèyan lanjhângnga omor. Amin, Allahumma. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya sampèyan. Mandhâr padâ lanjhângnga omor. Sè lakè' mandhâr lanjhângnga omor, sè binè' mandhâr lanjhângnga omor. Amin, Allahumma. Cuman, lakar ca'èpon ulama, bi' Allah lakar sengaja, lakè' bân binè' ka'dinto, bânnya'an rèng lakè' èpamatè kaadâ'. Mon sampè' rèng binè' matè kaadâ', Kanjeng Nabi dhâbu saka'dinto, "Idza matatimra'atun wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah." Mon sampè' orèng binè' sè èpamatè kaadâ', pas sè lakè' atèna ridho, ketika sè binè' sèdhâ, pas sè lakè' nyapora, lega. Otabâ sè binè' sabellum matè ta' masakè' ka sè lakè', pas matè sè binè', dakhalatil jannah. Orèng binè' sè matè kaadâ', kèng sè lakè' atèna ridho, ta' burung polè rèng binè' nèka bhâkal maso' sowarghâna Allah. Terro ta' terro, Bu'? Terro ta' terro, Bu'? Iyâ matè. Iyâ kan rèng binè' matè kaadâ'. Tapè bhunten, sè bânnya' matè kaadâ' orèng lakè'. Kèng du'aaghina Toporo Bârâ' mandhâr padâ'â lanjhâng omor. Amin. Mon ta' dâgghâ cè' towana mandhâr ta' matèya. Iyâ mon la towa ghâllu ra, Bu'. Ta' matè apa kèya èkalakowa? Ko' sapè ta' èdhi'. Jhâ' ko' sapè èpamaso' è kaèl, è kaèl èpakalowar paghun bungkol, lè. Jhâ' la ko' sapè èsepsep. Iyâ, bâ' tangghâ mon la dâgghâ cè' towana. Ghulâ andi' tatangghâ kèng dâpa' omor ampon kèngèng sataon. Tatangghâ ghulâ nèka omor 135. Nèka bân ngatèla' mayyit èpèkol, nèka pas ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol, yâ?" Ongghuwân, dhi, Bu'. Kèng matè ri'-bâri'eng teppa'na corona nèka, lho, noro' rombongan ghi. Tatangghâ matè kabbhi, pas noro' nèka. Mon bâlâmbâ' nèka sampè' èsoro ngalèyaghi kobhurân. Kamanto komboy, "Cong, ngalèyaghi tana, yâ." Ita. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, adhu, ghulâ jhâ' biyasa acanggulâ terro sampè' cè' towana. Emba nèka la èpaomor lanjhâng terro matè. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr mè' ta' terro matè, yâ. Jhâ' rèngan tèdung kè' tengnga. Ngalèlènga ka tatangghâ èdina'aghi bi' na'-kana'. Mangkana èjhâk maèn kaplè ta' tao. Èjhâk maèn rèmè ta' ngartè. Nèngghu TV, TV ta' padâ. Entar ka budina roma, taghâbâk bân binèna. Ètanya'aghi, "Sapa rè kana'?" Bi' binèna èghighil, "Ghâr jhâlânggârân." Pèkkèr-pèkkèr, ca'na ghulâ mè' ta' terro matè, apa dhân ngoronyo kabbhi ngakan man-nyaman la ta' bisa, ngalèlèng ta' èkabhâreng. Entara ka babinè' setrum ma' tadâ'. Iyâ kan tadâ' mon la towa ro, Bu. Jhâ' ta' ngettès la rowa. Jegglek kilometer mon la towa ro. Ca'na bâlâkè, makè talpettaghi mèlo bisa. Jhâ' ghellâ' kakè soro. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng binè' mon sèdhâ dâlem kabâdâ'ân lahir, ka'dinto syahid fil akhirah. Artèna ghulâ bân sampèyan jhâ' ngarep mandhâr ta' sèdhâ ketika lahir, nèser ana' ma'lè ta' mellas, Bu. Kèng mon umpama pas kateppa'an ètoporo bârâ' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân lahir, maka sampèyan nèka kalowargana jhâ' sa-sossa, karna coma tampa'an ka'dinto sè mellas, tapè rèng binè' sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân lahir ka'dinto tadâ' polè bâlessanna kacuali langsung maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana mon rèng binè' kona nèka rèng binè' nèka lo' tako'. Mon mangkèn kan tako', ta' ènggi? Anapa? Lambâ' nèka sè dhâddhi okoran nèka pastè syariat. Sèngko' lahir, mon engko' sè matè, embu' sè matè, arana'an, langsung maso' sowarghâ. Sanèka lambâ'. Mon ta' matè, salamet, embu' salamet, ana' salamet, dhusa sapora. Kayaumin waladatha ummuha. Rembi' sakalèyan, dhusana rèng binè' sè lahir ka'dinto bi' Allah dhusana èsapora. Ghâmpang ta' ghâmpang? Dhâddhi rèng binè' lahir nèka ta' osa mènta sapora, Bu. Maksodda bânnè ta' osa mènta sapora. Mon nga' ghulâ bân sampèyan nèka mon ta' maos istighfar, dhusa ta' èsapora. Kèng orèng binè' lahir nèka makè ta' adhâbu astaghfirullah. Nèka pan ana' kalowar, kayaumin waladatha ummuha. Ana' sè kalowar bersè tadâ' dhusana, dhing embu'eng dhusana korpas tadâ' sakalè. Korpas, Bu. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma'lè korpas kabbhi atal-talan ènggi. Dhusa. Iyâ, sè sakè' ta' mon sakalèyan, kan. Mon la tèghâ 12 kalè, no. Ènggi napa ènggi? Yâ, terro kadhâng kèna kemmèya ngalto. Mon la tèghâ 12, bu, mon rèng lambâ' ta' la biyasa, bu, ènggi. Iyâ, sakè' lè soro jhâ' sakè', jhâ' dhing dhusa sapora ta' osa maos istighfar ka ènggi. Mangkana rajâ bâlessanna polana lakona nyèksa, ta' ènggi, Bu? Kèng ontongnga mè' nyèksa ta' lem jherrâ sampèyan, Bu. Yâ ontong ta' jherrâ, mon pas jherrâ jhâ' anu ngadâ' manossa taporo bârâ'na. Jadi, seorang perempuan yang mati dalam keadaan melahirkan, ini dalam syariat dikategorikan mata syahida, syahid fil akhirah. Kemudian è akhèrat, amalla ta' osa bitong, langsung maso' sowarghâ. Nèka sè partama. Kènga'è, Bu, kènga'è, ghi. Dhâddhi ma'lè palèman dhâggi' dhi kanto bâdâ ollèna. Apa kana'? Koca'ang, mon matè, tempona lahir, maka dhiyân maso' sowarghâ. Ana' ka'dinto ta' kèra ghellem maso' sowarghâ, mon rèng towa duwâ' ta' èghibâ maso' sowarghâ sakalè. Mangkana mon rèng Madhurâ nèka insyaallah maso' sowarghâ kabbhi budiyân. Mon rèng towa ta' patè bhâghus, insyaallah mangghi dhi' ana'. Jhâ' ngajhi kabbhi mon rèng Madhurâ. Ènggi napa ènggi? Mondhuk kabbhi ènggi napa ènggi? Ènggi. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Al-ummu ahaqqu bil birri wal abu ahaqqu bit tha'ah." Ana' nèka mon atoro'a èsoro atoro'an ka bapa', kèng mon nèser èpakon nèserran ka embu'. Biyasana mon embu' sè mamondhughâ ana', èman, polana ta' èkapolong ngakan. Mon bapa' kan ta' mèkkèr nèka, pola mondhuk-mondhuk nèka bapa'. Mangkana, mon dâlem bab masalah ngajhi, nèka ta' osa arembhughân ka embu' napa ca'na bapa', empèyan jhâ' ro'-noro', pola ca'na bapa' mondhuk-mondhuk, sampèyan la aghâbây polè bhâi. Ghâbây ghântèna sè mangkat mondhuk rèya. Ta' osa kèr-pèkkèr apa-napa. Mon ana' la èpamondhuk, pas budiyân pottrana panjhennengngan ka'dinto maso' sowarghâ, maka orèng seppona makè amalla ta' patè bânnya' bi' ana' nèka èghibâ maso' sowarghâ. Ana' nèka ta' kèra ghellem maso' sowarghâ, mon rèng towa duwâ' sè mangajhi ta' èghibâ ka sowarghâ kèya. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mon è Madhurâ ngajhi kabbhi, meskipun ta' mondhuk saten-bhuntenna lambâ' nèka bâdâ istilah ngajhi mosengngan. Bâdâ ghi. Anapa mè' koca' mosengngan, malem mangkat ghi' lagghu molè. Ta' onèng napa moseng sanèka, ta' onèng ghulâ. Kèng lambâ' nèka istilah mosengngan. Padahal sè malem mangkat sèyang molè nèka bânnè karo moseng, makè rèng-ghârângan padâ ghi. Mè' bisa ènyamaè mosengngan, ta' onèng ghulâ. Sè pentèng mon lambâ' nèka bâdâ istilah-istilah mosengngan, nèka kanto padâ mosengngan kèya. Ghi. Dhâddhi makè ta' mondhuk ka pesantren ngajhi mosengngan nèka mon pas salamet, budiyân padâ dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâna Allah, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', pasèra orèng sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân syahid, salah satunya wal mabtun idza mata bil batni. Orèng sè sakè' tabu', pas matè ghârâ-ghârâ sakè' tabu' nèka lho. Dhân kaulâ ghi' bhuru èdhâbuwi sareng Kè Syafiuddin bahwa almarhumah Jumadi ka'dinto ca'èpon Songkan padhâ'ârân, sakè' tabu', langsung wafat ghâllu omor, èngghi? Èngghi. Maka, kalau memang kronologinya songkan padhâ'ârân, sakè' tabu', pas sèdhâ gara-gara sakè' tabu' ka'dinto, maka sareng ulama ènyata'aghi ka'dinto termasuk min jumlatis syuhada, termasuk orèng-orèng sè syahid fil akhirah, è akhèrat ka'dinto ta' osa ètanya'aghi amal, tapè langsung maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keterangan ka'dinto bisa ètèngghu neng Hasyiah Bujairami alal Khatib. Èdhâbuwâghi sareng ulama, mon bâdâ, nèka dâri hadis Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng sèdhâ, songkan padhâ'ârân, pas langsung sèdhâ gara-gara sakè' tabu', maka orèng ka'dinto termasuk syahid fil akhirah. Ka'dinto è dhunnya kodhu rabâdhi akadhi orèng matè biyasa, kèng è akhèrat ta' osa tanya'aghi, langsung maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mangkèn dhân kaulâ bângal nyaksè'èn almarhumah Jumati ka'dinto sareng Allah èpasalamet è akhèrat. Amin, Allahumma. Napa-napa ollè paghi' kèrèm ghânjhârân nga' mangkèn. Pas ghi' iyâ ollè. Pas bâdâ sè atanya, "Mon la syahid fil akhirah mè' ghi' iyâ ollè?" Kan nèka la jelas salamet nèka. La jelas maso' sowarghâ. Napa faidana iyâ ollè mangkèn ka'dinto? Bânnya' faidana. Karna manossa maso' ka akhèrat ka'dinto, maso' ka sowarghâ. Sowarghâ dhibi' ka'dinto ca'èpon ulama tingkatanna bânnya'. Sowarghâ nèka bâdâ pètto', Bapak Ibu hadirin. Kèng dâri pètto' ka'dinto bâdâ 6666 tingkadhân. Mon bâdâ orèng la maso' sowarghâ, pas ghi' iyâ ollè bi' kaulâ ajunan, maka dâri sowarghâ ka'dinto ongghâ ka dârâjhât sè tèngghiyân polè, ongghâ ka sè tèngghiyân polè, ongghâ ka sè tèngghiyân polè. Dhâddhi, mon la salamet pas ghi' iyâ ollè padâ bân mangkèn, maka bi' Allah sowarghâna èpasajân tèngghi, èpasajân ngattas. Allahumma. Mangkana mon è Madhurâ ghâjâ' holan nèka, jhâ' ta' cokop karo kèng 7 arè, ta' cokop 40 arè, ta' cokop 100, bâdâ nyèbuna, marèna bân taon iyâ ollè. Maka kaulâ bân ajunan, insyaallah, mon ghi' anyama orèng Madhurâ, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, sampèyan asokkor èpadhâddhi orèng Madhurâ. 100% Madhurâ ka'dinto bi' Allah èpa-Islam, adâ' rèng kafir sakalè. Mon bâdâ rèng kafir, bânnè rèng Madhurâ. Rèng lowar kèng ngampong neng-enneng è Madhurâ, kas. Mon rèng Madhurâ dhibi' nèka Islam kabbhi. Èngghi napa èngghi? Mon rèng Madhurâ kompak kabbhi, bâdâ lako nga' nèka nè. Mon rèng Madhurâ, kor la èberri'i tao, pagghun entar. Sè pentèng berri' ngakan. Iyâ, mon karo èberri' lako èsoro molè, haram makè ghulâ ta' abâli kèya, èngghi. Abâ' ca'èpon dhâbuna kèyaè ghellâ', "Likulli pakonin pakanon," èngghi. Mon pakon marè pakan sè apaghi. Bâ mon è Jhâbâ mon ta' èbâjâr ta' bisa, Bu. Apa napa polè kèng pas lako rajâ nga' nèka, pas kèng nolong nabâriyâ. Atana' sampè' 2 arè 2 malem aghâbây jhâjhân, ta' èbâjâr. Jhâ' akemmè 2000 è Jhâbâ. Haram 2000 akemmè. Ta' parcajâ la ngoddi sampèyan mon ka Sorbhâjâ la pas akemmè majâr 1000. Mon ta' èro akemmè saparo, yâ. Saparo noro' kècèng ka taporo bârâ' rè. Mon ta' atat-catet sampèyan. Bâ mon rèng Madhurâ bhunten, Ka'. Kompak luar biasa. Napa-napa polè kèng pas lako nga' nèka rè, kèng abhungkar roma. Sampèyan maka ta' saghentèng roma anyar, parlo orèng 100, majâr ta' mampu. Bâdâ istilah jhâk-ajhâghân, kor la berri' tao, kor la ajhâk, pagghun entar. Sè pentèng kor jhâ' 3 arè. Iyâ, mon kor saarè tolongè. Iyâ, mon 3 arè sè andi' binè, Ka', iyâ neng kènè ajâ. Iyâ, 3 arè gratis, iyâ. Èngghi napa èngghi? È Sorbhâjâ nè, kobhurân, kobhurân, Ka', kobhurân. Matè è Sorbhâjâ, terro èkobhurraghi è Sorbhâjâ. Bârâmpa jhâ' kobhurân mellè è Sorbhâjâ? Laèn tokang kalèna, tokang kalèna kodhu bâjâr, tanana mellè. Bârâmpa arghâna? 3 juta. Satengnga kalè 2 meter nèka 3 juta mon è Sorbhâjâ. Kèng mon è Toporo Bârâ', kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. Makè mènta'a kobhurraghi lèma kalè gratis mon è kanto. Nèka hebat rèng Madhurâ, pak-kompak, ghus-bhâghus kabbhi, bân rèng Madhurâ nèka rata-rata ibâdâ èpakaadâ'. Buktèna, tiap roma andi' langghâr. Mon salaènna rèng Madhurâ, adâ' rèng andi' langghâr tong-ngèdhâng. Nè coma Madhurâ nè. Yâ tao, èkennengngè lajângan, kennengngè bhâko, yâ sè pentèng la andi' langghâr ghâllu. Mon è Jhâbâ adâ' sè andi' langghâr tong-ngèdhâng rè, Bu. Makè bâdâ mosolla nèka èkambuli'in. Sèttong mosolla 80 orèng. Mon è kanto sèttong roma, sèttong langghâr. Nèka hebat rèng Madhurâ. Mangkana sènga' sampèyan, dhi Toporo sènga' jhâ' ngallè maghi bilâ, Ka'. Pagghun neng è Toporo rè. Sampèyan ngallè dâ' emma jhâ' rèng makè compo' bâdâ sella' mangkèn èngghi. Ghulâ jhâ' biyasa ngallè, yâ, Ka', kanto èngghi. Pola bâdâ sè ghellem èyallè, mayu, na'. Ini makè andi' jhâ' tem 2, kor sè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, orang yang mati dalam keadaan al-maut bil mabtun atau al-mabtun idza mata bil batni. Orèng sè sèdhâ ghârâ-ghârâ sakè' tabu', mendadak, pas sèdhâ langsung. Ka'dinto termaso' orèng sè syahid fil akhirah. Ponapa polè? "Man mata bil hadam." Orèng sè matè èkarempa'è parkara berrâ'. Bu, kadhi beberapa waktu yang lalu di daerah Jembatan Suramadu ke Daja, ngghi. Apa? Ya, ke Daja maksudnya. Jembatan Suramadu ke Daja nèka ada kardhâ karsana. Kardhâ karsana nèka ca' Arab, ca' Madhurâna la'-pala' taon. Ta' iyâ, ta' ca'na sampèyan sè la'-pala' taon. Aslina bâlâ'. Dhâddhi angèn sè apotter sè pas roma èpancor, orèng kona nyebbhut bâlâ', angèn bâlâ'. Polana sè bâdâ sataon sakalèyan ènyamaè bâlâ' taonan. Bâdâ sè ngoca' la'-bâlâ' èto poro. Ca' aghellâ' pentong bân aku arè. Mon ta' teppa' ghâdhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Engko' lagghu' mon ta' nemmo nyama makèlèr-pèlèr taon èpasang dinna'. Bâlâ', la'-bâlâ' taon. Obâ, Bu. Jhâ' rèng dâ' iyâ Madhurâ rè. Jhâ' mangkèn nèka Muharram. Muharram nèka tangghâl 10 nyamana Asyura. Asyura èobâ Sorah. Kan Asyura aslina. Èketthok, sala la èketthok, ghi' erro' ngèbâ cara, Sorah. Aslina Asyura, teparèng teporo, Sorah. Padâ makè compo', Bu. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Ibrahim, Brahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Ca' ghellâ' tang nyama jiyâ. Wah, kok. Jhâ' rèng ngènè nyamaè Sofia, dheng-ghântheng, Safiya. Lah, ompama bâdâ angèn sè can ghi' bhuru la'-bâlâ' taon, ghi? Soro molaè kadâ', bâjâ. Nah, molaè kadâ', lè', la. Allahumma sholli ala Muhammad. Ompama sampè' marobbhu roma, pas èkarempa'è pas matè, maka orèng sè sèdhâ èkarempa'è parkara berrâ' ka'dinto syahid fil akhirah. Atau wa fil ma'nal hadam, tabra'an, Ka'. Tabra'an jendhâr pas matè. Nèka matè syahid fil akhirah. Kèng dhigghâl jhâ' adaptar, jhâ' adaptar. Nèka ghulâ kèng ngabâlâ. Nèka ghulâ kèng bâdâ pa' hokom, ghi. Èngghi, tapè mon kanto ta' kèra bâdâ tatabra'. Tatabra' dâ' remma, jhâ' jhâlân dhibi' bâ malarat èngghi. Iyâ, jhâlân, nah. Waduh, pon ka compo', jhâlân tol. Tol ngantol. Bângkè, aslina, lakar manossa nèka bi' Allah, Ka'. Antara orèng èpanyaman bân èpata' nyaman, sè bânnya' gagal nèka mon nyaman. Orèng soghi bân orèng malarat nèka sè bânnya' gagal èpadhâddhi orèng soghi. Mon dhâddhi orèng malarat, biyasana bi' Allah èpasukses. Maksodda dâ' remma, sanèka. Orèng nèka sè bânnya' sombong, soghi napa malarat? Soghi. Orèng nèka sè bânnya' cerrè', soghi napa malarat? Soghi. Mon orèng soghi pèntè sombhângan ta' aberri', cerrè' napa bhunten? Mon orèng malarat pèntè sombhângan ta' aberri', cerrè' napa bhunten? Enten. Apa sè èbâghiyâ? Jhâ' lakar kèng malarat. Mangkana orèng dhika, bâkal èngghi. Orèng mon soghi biyasana pas sombong, aromasa abâ' andi', pas arendhâ'aghi orèng laèn. Pas asello'an, pas rajâ, dâ'. Makè ta' andi' parlo noddu, pèrèng jhâ' padâ, anu. Biyasana, bânnè dinna', bânnè dinna'. Mon sè bânnya' nè Kobra Dâjâ. Kobra Dâjâ Kedungdung, no. Pasar. Mon è kanto tadâ'. Otabâ ka tèmor sakalè, ghi. Ka tèmor Tolang, ro. Lar-lar. Kanto poro, rowa. Lha, mon orèng malarat, apa sè èkasombong? Cè' kalambhi andi' nèng tello'. Sandal ngasak dâ' jârèya paghâr. Sandal pegghâ' rè soddhu bân pako èangghuy. Sanèka makè jhâlân, Ka'. Sè biyasa macalaka nèka bânnè jhâlân rosak, tapè jhâlân nyaman. Sè matabra'an nèka jhâlân bârisan Ketapang nèka lho, nèka sè bânnya' tabra'an, sakejjhâ' tatabra', sakejjhâ' tatabra'. Kèng mon sè maso' ka jhâlân kanto, insyaallah ta' kèra bâdâ tabra'an èngghi. Adâ' tabra'anna dâ' remma. Jhâ' rèng ajhâlân dhibi' malarat, paghi' nabrak orèng laèn èngghi. Kèng mon barisan ka dhâjâ nèka sakejjhâ' tabra'an, kèng pan tatabra' bi' orèng pas èkabâlâ kèng jhâlânna berrit. Bânnè berrit, ngebbut. Abâ, mon kennengngan berrit ghu bâdâ ghân kanto nèka jhâ' bân berrit dinna'. Ta' kèng polana sèyang, jhâ' mon malem èro maso' kadhibi', haram ta' endâ' ghulâ. Iyâ, kèng mon èpabinè'na polè, makè kadhibi' èjâ-kajâ èngghi. Kèng mon pas adâ' parlona, tako' èngghi. Kajhâ' bân berrit. Kèng makè berrit è kamma bâdâ tabra'an è kanto. Adâ', arapa? Ta' ngebbut. Èngghi napa èngghi? La ompama bâdâ orèng pas ngebbut asapèdaan, pas tatabra', pas matè è tempat, maka ka'dinto termaso' man mata bil hadam, termaso' padâ bân sè èkarempa'è parkara berrâ'. Ponapa polè? Wa bil ghariq, matè takellem, takellem pas sèdhâ. Ka'dinto syahid fil akhirah. Dhâddhi, ompama bâdâ orèng sèdhâ kalabân ciri-ciri ghellâ', sèdhâ takellem. Otabâ sè nomer duwâ', sèdhâ kalabân èkarempa'è parkara berrâ'. Otabâ bâdâ orèng sèdhâ dâlem kabâdâ'ân arana'an, rembi' pas sèdhâ. Otabâ sèdhâ dâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo, mondhuk pas dâpa' omor. Otabâ wal mabtun idza mata bil batni, sèdhâ ghârâ-ghârâ sakè' tabu' pas sèdhâ akadhi almarhumah Ibu Jumati, maka ka'dinto ca'èpon ulama akadhi keterangan sè ètolès dalam kitab Hasyiah Bujairami. Ka'dinto orèng sè lakar èpèlè bi' Allah èpasalamedhâ è akhèrat, budiyân ta' osa ètanya'aghi amal, tapè langsung maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Tapè, Bapak Ibu hadirin, bâdâ sèttong kalakowan ca'èpon ulama, makè la bânnè maso' dâri golongan ghi' bhuru, bânnè takellem, bânnè tatabra', bânnè karobbhui roma, bânnè ghâggâr di Malaysia, pas langsung matè. Bânnè kèng matè rembi' arana'an, bânnè kèng sèdhâ dâlem kabâdâ'ân kè' tabu'. Bâdâ sèttong kalakowan ka'dinto mon sampè' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ka'dinto, orèng ka'dinto jhughân bi' Allah ta' èpatorassa naraka, langsung maso' sowarghâna Allah. Pasèra? Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Makè ta' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân nyèksa nga' ghellâ', sèdhâna biyasa è kasor, sèdhâna songkan biyasa, kèng sabellum sèdhâ pas sempat adhâbu, "La ilaha illallah," maka orèng ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi maso' sowarghâ tanpa nyeddhing dâ' ka norakana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Lha, nèka ghulâ bân sampèyan sè èkaterro. Dhâddhi mandhâr sadhâjâ sè hadir, ketika sèdhâ mandhâr bisa asango, dhâbu, "La ilaha illallah." Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Carana ma'lè bisa matè sèdhâ asango la ilaha illallah kadhi napa? Ca'èpon ulama, mangkèn kaulâ bân ajunan ketika ghi' odi', pabiyasa, paghâmpang nyebbhut kalimah la ilaha illallah. Apa napa sabâb? Karna èdhâbuwâghi sareng ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa nèka matè tergantung kabiyasaan rè-saarè. Orèng nèka mon rè-saarèna biyasa adzikkir, dzikkir nèka bhâkal èghibâ sèdhâ. Mon biyasa rè-saarè apèsowan, apèsowan nèka bhâkal èghibâ matè. Mon orèng biyasa alagu, lagu nèka èghibâ matè. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon biyasa adzikkir, insyaallah dzikkir nèka èghibâ sèdhâ. Jelas? Mangkana bu kaulâ bân sampèyan, mon nga' nèka kan ta' bisa. Bân marè abhâjâng kaulâ bân sampèyan jhâ' kaloppaèn. La ilaha illallah baca 33. Ma'lè kaulâ bân sampèyan sèdhâ asango kalimat la ilaha illallah. Mon la asango la ilaha illallah, ta' burung polè kaulâ bân sampèyan bhâkal maso' sowarghâ. Pabbi' Kanjeng Nabi èpakon, "Laqqinu mautakum." Mon bâdâ orèng sèdhâ'â, tolongin, bâlâin orèng sè sèdhâ'â. Biqauli la ilaha illallah. Mon bâdâ orèng matèya, tolongin, jhâ' kandhâi laèn, Bu. Jhâ' enga' rèng toporo bârâ', bâdâ rèng matè pantar, "Enga' ka engko' kakè, Bu. Engko', Bu. Engko'." Arapa ma' ghi' ta' enga' sè èkowana? Ta' bettah ngèdingngaghi ghulâ. Orèng matè ghi' kandhâi enga' ta' enga'. "Bu, sapora'aghi, Bu, ghi' engko' bân tang lakè, yâ, bân tang ana' dinah." Mon mènta'a sapora tempona ras-bârâs rowa. Mon orèng laub-ghâlauban jhâ' ghi' pèntaè sapora. Bâdâ sèttonga dâteng pas neggu' ka bâuna, "Ka', pateggher, Ka', pateggher, pateggher, pateggher." Ngoca' sè matèya, "Pateggher, pateggher." Jhâ' orèng matè ètalkèn pateggher. Mon bâdâ rèng sèdhâ'â nèka talkèn kalabân la ilaha illallah. Sanèka, Bu. Jhâ' jâ-kajâ, ghi. Karna orèng matè nèka lo' tengngel. Bânnya' rè nalkèn rèng matè nèka dâgghâ' kèdhing sampè' 3 kilo. Allah! Arapa ma' ghi' ta' cè' èpakajâna sè èkowana? Jhâ' jâ-kajâ. Padâ bi' ngadâni na'-kana' kènè', ro na'-kana' kènè' mon lahir kan èadâni, ta' ènggi? Ngadâni na'-kana' nèka ta' osa jâ-kajâ, jhâ' rèng-nyarèng, ta' osa lagghuwaghi. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ, kè'-lakè' nè mon rajina sampèyan lahir, Ka', toghuwi, bi-lebbi lahir è bidan. Kapan ana' kalowar, langsung adâni. Karna ghulâ pangalaman, binè ghulâ lahir è bidan. Ketika ana' lahir, bi' dokter bidan pas èghibâ ka dâlem. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Bidan, ghi' èadânana ghâllu?" "Èngkèn, Tan, ghi' èpandi'na ghâllu." Pas èbersè'ana, pas èkalambhi'na, dhâggi' kapan bersè, pas adâni. Tinggal ta' osa bersè'è ghâllu, ta' osa pandi'i ghâllu, jhâ' bânnè kèng tara kamuslimatan nèko bi' ghulâ. Torè adâni ghâllu. Karna mon ghâlluwân sè èpandi'i nèka sè maso' kaadâ', odol, sabun, sampo apa, jhâ'. Maso' kabbhi ka kopèngnga. Dhâddhi, kapan lahir, dhuli kala', dhuli adâni. Adâna kan ta' osa lanjhâng, ta' osa palanjhâng, ta' osa lagghuwaghi. Sè pentèng kalimatta cokop. Sanèka nè, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sanèka cara adân nèka. Bânnè, Pak. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Capo' tombu ghighina ana'na rè. Mon padâ ghâ' cè' lanjhângnga dâ' ètèghâl. Dâ'-pandâ' sè pentèng kalimatta cokop. Kèng mon ta' biyasa adân latèyan, Ka', tako' nyaladâr sampèyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ' pa'è ko'. Jhâ' ghellâ'. Dhâddhi orèng matèya padâ, Bu. Tinggal jhâ' lagghuwaghi, ghi. Jhâ' jâ-kajâ. La ilaha illallah. Mon pas noro' bunte', pas akebbi'. La ilaha illallah. Ambu kopèng rè, Bu, jhâ' telkèn. Maca'aghi Yasin bân Ar-Ra'du. Èmaca'aghi Yasin, toron rahmatta Allah. Èmaca'aghi Ar-Ra'du, ghâmpang kalowara nyabâ. Jâgâ. Mon pas sèdhâ, molaè adhâbu la ilaha illallah, ta' adhâ kandhâ laèn sampè' sèdhâ, nèka ampon èjhâmin sowarghâ. Meskipun sè adhâbu la ilaha illallah dhuhur mangkèn sè matè kèdhi' maurip. Jelas ènggi. Dhâddhi sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah nèka, marè adhâbu la ilaha illallah, pas ta' adhâ kandhâ laèn sampè' matè. Bânnè pas abhâreng, bânnè pan la ilaha illallah pas matè, bânnè, bânnè pas la ilaha illallah pas mèrèng dâ', ajâ ghu ta' Indosiar rowa jâ. Bânnè, bânnè sanèka. Dhâddhi marè la ilaha illallah ta' abu-dhâbu laèn sampè' matè, sehingga kalimat la ilaha illallah ka'dinto kalimat terakhir. Saka'dinto carana. Mangkana mon bâdâ rèng matè, Bu, ambu sè ngampowè cerrèng èro. Allah. Allah. Ambu sampo dâ' iyâ, ro. Bah, saarè. Jhâ' saarè ta' ambu sakalè. Kapan la maurip lesso, bah, ngoca', "Ghântè, Bu." Apa ta' lem matè, ko'. Ca'na ghulâ padâ ta' lem matè, cekkel ma' lè marèng. Bâdâ sampo sanèka ghi. Apa jhâ' ngoca' bâdâ kabbhi, Bu. Èghântè bi' èttongnga, èttongnga laguna jhung-ngejjhidhân polè. Allah! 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 Oh, ya Allah. Apana polè sè matè? Jhâ' sè bârâs ghi dhingngaghi, tatalghâ' ghulâ, Bu. Mangkana ghulâ ghu tèghâl jhâ' jâ-kajâ la telkèn koto'è. La ilaha illallah. Sanèka. Mon la akebbi', ambuwâghi, maca'aghi Yasin bân Ar-Ra'du. Sè pentèng jhâ' kandhâi. Makè parlo apa jhâ' kandhâi, ta' osa apa. Enga', Lè', enga', Ka'. Ella, ella, sè ampon, ampon jhâ' kandhâi. Ta' pentèng nèka kandhâi enga' ta' enga' nè. Ta' osa pènta sapora tèghâl. Mon mènta sapora ghi' ras-bârâs ro pènta sapora. Ghi. Mon tempona sakè' ro mènta sapora sampèyan. Mon la sakarat nèka jhâ' ghi' mènta sapora. Saporaghi ya, Bu, ya, saporaghi ya. Tang lakè polè, Bu. Tang ana' opo èbâca kabbhi. Sè matè tèghâ bingong, dâ' emma' engko' rè ca'na sè matèyan. Paham iki? Pon. Kesimpulan, saya simpulkan. Dhuhur la nèrè, Bu. Torè pas molè rèng-bhâreng. Ya ngonjhâng polè. Èpatoto ka satèya. Ngokorang. Pajhât bânnè bhentang binè kakè, Lè'. Kapan para' toronna korang. Mon korang, mayu, ka. Empat obuk, ka. Jhâ' ghellâ'. Pon, saya simpulkan bahwa è akhèrat ka'dinto bâdâ orèng maso' sowarghâ, ta' osa ka naraka, ta' osa tanya'aghi dhusa, tapè langsung maso' pasèra? Orèng syahid. Imma syahid fid dunya wal akhirah, imma syahid fil akhirah. Syahid fid dunya wal akhirah? Tadâ' mangkèn, karna nèka aperrang fi sabilillah. Dhâddhi lambâ' sè bâdâ. Karna mangkèn la tadâ' perrang bân rèng kafir. Syahid fil akhirah, bâdâ sampè' mangkèn. Ponapa'an? Matè rembi'. Polè, matè takellem. Polè, matè taobbhâr. Polè, matè karempa'è bhârâng berrâ'. Polè, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân sakè' tabu' pas sèdhâ akadhi Ibu Jumadi ka'dinto sareng Allah èpadhâddhi orèng sè syahid fil akhirah. Dhâddhi Ibu Jumati nèka termasuk syahid fil akhirah. Ka'dinto dân kaulâ bhâkal nyaksè'è langsung maso' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Tapè bâdâ sèttong amalan, sè amalan ka'dinto ca'èpon ulama, ta' osa tatabra', ta' osa matè mendadak, ta' osa matè kè' tabu', matè sabiyasa, matè normal, kèng budiyân padâ langsung maso' sowarghâ, ta' osa torassa ka naraka. Pasèra? Orèng sè sabellum sèdhâ ka'dinto sempat adhâbu la ilaha illallah, ta' abu-dhâbu polè sampè' kalimat la ilaha illallah dhâddhi dhâbuwân terakhir, maka orèng ka'dinto èjamin langsung maso' sowarghâ. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah biha, ya Allah Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpasèdhâ'â dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpasèdhâ'â kalabân asango la ilaha illallah. Amin. Allahumma. Saka'dinto kèrang sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi, kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an mornè ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم عند القبور، وخصوصا إلى حضرة الروح جماتي يا الله عند القبور. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم لا تحرمنا أجورها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولها. اللهم اجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لها من النيران، وعتقا لها من النيران، وحجابا لها من النيران، وسترا لها من النيران، ونجاة لها من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخيرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.